Oke, mungkin kita langsung aja kali ya. Karena Tukar. ada yang mau perform nih. Iya. Stay tune, oke? Stay tune. Ini aja kita langsung sambut di segmen Volago la la la. Ye ye ye. Wah. Gimana Kak? Kamu nih sebagai lelaki jomblo ngelihat Kak Tamara ya kan, jadi Waduh. cantik dengan suara merdunya. Wah. Gimana perasaan kamu? Para viewers juga kayaknya pada salting ngelihatnya. Oh, Pasti pada salting itu. kamu sendiri gimana? Wah, Kok salting viewers? banget sih, aku salting banget sih, jujur. Banting Jujur. meja nggak? Banting meja. Jangan dong Kak. Jangan Ya dong. Allah. Diacak-acak dong itu nanti. Kak Tamara, kamu tuh sebenarnya emang penyanyi atau emang hobi nyanyi aja sih gitu? Aku dulu nyanyi tuh mulai dari SMP aku nyanyi. Aku suka nyanyi emang. Oh, suka nyanyi. Aku suka nyanyi. Tapi kalau sekarang bener-bener cuma hobi aja sih kalau aku tuh. Tapi kakak ada genre-genre yang kesukaan kakak nggak sih di lagu itu? Kalau aku sih hampir semua genre tuh aku suka. Oh, hampir semuanya suka? Hampir semuanya suka. Mungkin Oh, kayak oke. pong yang nggak bisa dinyanyiin ya kayaknya ya. Gitu ya. Agak Sama ribet breakbeat ya. Kayaknya agak ribet kayak gitu ya. Kak Tamara, coba kita challenge nih si Kak Fatu. Coba deh nyanyi lagu Firasat deh. Cek. Gimana tuh? Firasat gimana ya? Coba. Yang tadi. Yang barusan. Aku nggak hafal. Cepat pulang, guys, asik. Cantik banget gak Aku sih? aku nggak hafal, aku nggak hafal. Gimana nih Kak? Mas kreatif, tolong kasih liriknya. Biar kita challenge dulu Mas Fatuh kita ini ya. Mana lirik, Mas. Nah, sedikit aja ya kan? Gimana sih? Bareng dong. Iya. Tunggu dulu. Aku nggak tahu nggak tahu nadanya juga malah. Astagfirullahaladzim, kamu kayak tinggal di zaman batu ya Kak? Dari Cendlosor Kak, ayo. Gimana nih? Agak bergetar ya Kak ya Aku memang nggak ya. bisa, Vibrasinya jujur nggak tahu. terasa gitu loh Nggak memang ya. tahu, nggak tahu lagu ini. Langsung deg-degan ya. Jujur nggak tahu. Gimana nih Kak? Gak bisa Kak, langsung bergetar bibirnya Kak, semuanya bergetar ya Kak. Nggak tahu lagunya soalnya nggak tahu lagunya jujur. Alasannya ada aja 1000 alasan Jujur memang ini ya. mah. Ya ampun. Serius. Ya ampun, ini firasat berduka cita ini kita dengar suara Fatu kayaknya. Ya udahlah, nggak usah nyanyi lah ya Kak. Langsung punya firasat-firasat ya kita ya. Firasat buruk. Tapi ngomongin lagu Firasat, kenapa kakak ngebawain lagu tersebut tuh Kak? Asik. Aku pernah live terus kemudian viewer setia, penonton setia itu requestnya lagu Firasat dan itu semuanya langsung terenyuh gitu loh. Wah. Jadi makanya langsung top of mind Firasat nih harus. Asik. Berarti bener tadi kata aku, pasti viewers juga pada salting. Iya dong. Mereka biasanya dengernya sambil bobo sampai kesirep gitu Kak. Oh, emang Gitu. lagu Mantep ya. penghantar tidur juga kali ya. Gitu ceritanya. Tapi emang kalau boleh jujur Kak, emang sopan banget sih suaranya, emang enak banget ya. Makasih, Heeh, Kak jadi Jaya, sayang. jangan sampai Fatuh yang nyanyi Kak. Ah, Takutnya jangan. viewers kabur. Firasatnya Betul. langsung gak enak Iya, langsung ya, firasatnya ya langsung nggak ampun. enak. Takutnya bubar. Kayak denger cerita Nadia Omara jadinya horor gitu. Oke, Kak, tadi kan kakak juga mention kan dari kakak jauh-jauh nih dari Jember. Kira-kira kesibukan kakak apa sih kalau boleh tahu? Kalau jauh-jauh dari Jember sebenarnya khususon sih untuk Volago aja sih. Asik. Spesial dikit, Spesial ya Mbak. buat Volago ya. dong. Tapi selain itu kita juga ada kesibukan, aku sendiri kan ada bisnis ya. Jadi Oh. sambil jalan ke Jakarta, sambil jalan bisnisnya ya kita having fun lah. Oke, sambil jalanin bisnis berarti ya. Bener. Wah. Boleh kepo gak sih Kak? Apa Lagi kepo apa? jalanin bisnis apa sekarang? Cerita nggak ya? Ceritain dong. Kita dong. Agak pusing juga sih. Jadi di Jember di kampung halaman aku ada beberapa bisnis memang. Salah satunya IT konsultan. Kita ada website sama sistem development di sana. Jadi teman-teman yang mau custom bisa tuh nanti sama aku. Terus kemudian ada event organizer juga. Ada tour and travel juga. Asik. Ada media cyber juga. Sama ada beberapa di financial service gitu.
kamu orang have ya Kak? Enggak juga sih, kita di have-havein aja. Oh Di-have-havein iya, aja. soalnya banyak banget bisnisnya. Kita kan orang-orang difficult ini kan agak minder gitu ya dengernya. Terus juga aku tadi sempat ngulik-ngulik di Instastory kakak kan. Apa tuh? Kepo apa Kakak tuh? kayak suka jadi MC di acara-acara seminar kayak Oh, bisnis gitu bukan? Bukan MC sih, lebih ke speaker diundang jadi narsum. Kan kebetulan ada certified-nya juga untuk digital marketing. Terus di situ kebetulan kalau ada yang butuh, karena aku praktisi, jadi bisa lah kalau misalnya butuh bantuan aku untuk jadi speaker di sana. Oke, berarti itu panggilan dari yang Jangan panggil yang dari Maha Kuasa dong, Bukan, jangan dong. beda Takut, dong. Beda. jangan dulu. Beda. Jangan dulu. Iya. Nah, Kak, speaker tuh apa sih Kak? speaker. Ini speaker nih. Mic, Ini Oh, mic, mic. Kak. Speaker, oh no, speaker. Yang mana? Yang mana coba? Yang mana? Oh no, speaker yang Oh, no, yang bunyi, mana? yang bunyi. Oh. yang buat gede-gedein suara gitu. Betul, itu speaker. Oh, Ini mic ya, ya ini mic. Kalau di Salah, Jember ada salah. yang gede Kak. Apa tuh? Sound horek namanya. Sound horek. Kak, kira-kira nanti Kak Tamara ada ngebawain lagu yang heboh gak sih? Kita pengen sound horekan deh. Kita bawain lagu yang centil-centil aja. Oh iya, asik. Yang lucu-lucu aja biar Kak Fatur di sini makin gemetar. Waduh, asik. jadi atut. Tapi kan, by the way, karena tadi kita ngebahas bisnis Kak Fatu apa sih? Apa Kak Fatur? Bisnis aku, Heeh. apa ya bisnis? Aku nggak ada bisnis sih. PT Kerja di Volago kan. PT Mencari Cinta Sejati nggak Ah, masuk situ? iya. Pernah nggak? Mungkin salah satunya kali ya. Iya, pada zamannya kan terkenal Betul. ya PT Mencari Cinta Aku Sejati alumni itu. juga di situ PT Mencari Cinta Sejati. Oh pernah, Kak. pernah. Coba kamu lihat pilihan-pilihan lagunya, nanti kan semuanya PT Mencari Cinta Sejati. Kak. Semua lagu-lagu cinta ya. Yang galau-galau buat zaman-zaman milenial gitu ceritanya. Tapi Gen Z masuk gak tuh? Gen Z masuk gak? Gen Z masuk. Masuk? Masuk banget. Oh. Kemarin malah Gen Z tuh requestnya lagunya kayak Glenn Fredly. Aku bahkan nggak tahu kenapa kok mereka tuh bisa tahu lagunya Glenn gitu loh. Memang dia kan legend ya, Glenn Fredly memang legend ya. Cuma aku nggak nyangka kalau Gen Z itu dia up to date sama lagu-lagu yang jadul-jadul gitu loh. Oke, oke.